Nogo borok kwrwi sani nok bukcha nugwi sikokrok habwi joto manwi khwnwi khogwi tlangkha. Patimung Salsibai Hangkor Dharmanagar thana bai khobjak Dewan Pacha 3 nong Jaijor amchaini Boithangbari Road amchaio. Saimankha thangnai aichukni jorao train bai khe nokni borokrok sak nainani bagwi lam rimani. O kaham sebna manwi srangsal aichuk jorao nokni borokrok kwrwi wngma bai nok bukcha tongo. Phiyaba obo hai jorao nok bukcha manwi sikokni bodol tala swbai nogo hapkha tei nokni manwi khwnwi joto ubrum jabrum khai klangkha tei je manwi mano rangchakni khe rangchak, rupani khe rupa, joto khunjuni balarok, yakni balarok, khunjuni wakhumrok joto tlangwi thangbaikha. Yagulo amchaini lukurok patimung nukhe logi logino koktwma rohorlaikha Dharmanagar thanao. Koktwma mankhe dofra kaphra Dharmanagar thanani naimwthangrok tei nokni jaiti gustirok khaprumlai phailaikha tei patimung cherwi nailaikha. Tabuk naimwthangrok patimungno kitingwi rutumungo ongkhorjak. Phiyaba belaino obo hai khe uanamasingcha sikok hama bai amchaini lukurok uanalaijak, tamoni hinba waisa phano obo hai amchaio wngya kho. ধর্মনগর টাউনের ভিতরে এত ঘনবসতির রাখিয়া যাইতে এন দেখেন। এটা তো গাড়ি হইব না? হয়, হয়, কিন্তু গ্রামীণ না, মাথাতে পড়া অবস্থা। আয়না, যেটি সিডি গোল্ড দিয়ে আবার রাখিয়া গেছে। Agartala Dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naituk tongo haida ta uanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risum piyaj chaya, borokni bagwibo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu sak, misti chutney, kacha kolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno pure veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe liri ta tongsidi, kwrwngdi, phaidi, chamung kothok cha phaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649.